ilmu laduni yang didapatkan oleh seseorang itu tidak akan menemukan kebenaran pada apa yang disaksikannya tanpa disinari oleh nur wahyu, karena nur wahyu menerangi kasaf, kasaf menerangi ilham, dan ilham menerangi pikiran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nur wahyu menerangi kasaf, ilham dan pikiran menuju ma'rifat sempurna. Kita akan membahas sumber datangnya pengetahuan lewat yang bernama kasaf, ilham, dan pikiran, di mana ketiga pengetahuan itu tidak akan bisa mencapai kesempurnaan pengenalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa pancaran dari nur wahyu. Tetapi apabila ada orang yang mempunyai ketiga-tiga bakat fitrah seperti kasaf, ilham, dan pikiran secara sempurna, maka seseorang itu akan mengenal Allah dengan sempurna. Ketahuilah olehmu, setiap makhluk yang diciptakan Tuhan dilengkapkannya dengan fitrah. Fitrah menerbitkan bakat dan keupayaan semula jadi yang membolehkan setiap kejadian itu berfungsi menurut kejadiannya. Fitrah matahari mengheret matahari untuk bergerak pada satu landasan sambil mengeluarkan cahaya yang mengandungi tenaga yang diperlukan oleh kejadian di bumi. Contohnya seperti hewan, tumbuh-tumbuhan, dan lain-lain. Semuanya mempunyai fitrah masing-masing dan setiap satunya bergerak menurut peraturan fitrahnya. Di antara semua kejadian, manusia dikurniakan fitrah yang paling sempurna, karena manusia berkewajiban memerintah dan mentadbiri sekalian makhluk. Malaikat sendiri tunduk kepada manusia. Malaikat yang menguruskan bidang penglihatan tidak menghalang manusia menggunakan penglihatan matanya, sekalipun yang dilihat olehnya itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat yang menjaga nyawa tidak mencabut nyawa itu, sekalipun manusia melakukan kejahatan dan kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitrah manusia merupakan sebaik-baik persediaan dalam melaksanakan tugas-tugas kehambaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melakukan ketaatan kepada Allah dan menguruskan kehidupan di bumi merupakan kewajiban manusia. Dalam melaksanakan hal yang demikian itu, fitrah manusia dikurniakan sesuatu yang sangat luar biasa, yaitu keupayaan untuk membuat pilihan. Hanya manusia dan jin yang memiliki keupayaan memilih. Makhluk lain tidak diberikan bakat tersebut. Di dalam membuat pilihan, fitrah manusia boleh menggunakan bakat-bakatnya, yaitu pikiran, ilham, dan kasaf. Melalui bakat berpikir, manusia boleh membuat pilihan dalam menguruskan kehidupan lahiriah mereka. Kekuatan pikiran yang ada dengan manusia mengangkat manusia kepada derajat yang tinggi. Mereka mampu menguasai daratan, lautan, dan udara. Mereka mampu mengambil manfaat daripada anasir alam yang ada di sekeliling mereka. Sempadan bagi kekuatan pikiran adalah jangkauan panca indera dan logik. Apa yang tidak mampu dijangkau oleh panca indera akan menimbulkan kesulitan kepada pikiran, dan apa yang tidak termasuk dalam bidang logik akan mengelirukan pikiran. Bidang yang tidak dapat dieksplorasi oleh pikiran mampu dieksplorasi oleh ilham.
Pikiran sangat mahir dalam menyusun sesuatu yang bersangkutan dengan kebendaan. Kebendaan yang menjadi bidang pikiran ini bertindak sebagai hijab kepada bidang ilham. Pengaruh dan tarikan kebendaan tertuju kepada hati. Jika hati dapat keluar daripada kekuasaan dan ikatan kebendaan, hati akan mampu mengeluarkan sinar cahayanya untuk memperluaskan bidang yang dapat dieksplorasi oleh akal pikiran melalui cetusan ilham. Akal pikiran yang dibantu oleh ilham dapat keluar dari bidang logik dan sempadan kebendaan. Manusia dapat menerima kewujudan kuasa gaib yang menguasai anasir alam yang nyata. Terdapat dua golongan manusia yang menguasai bidang ilham. Mereka adalah ahli falsafah dan ahli sufi. Ahli falsafah yang menggunakan kekuatan diri sendiri hanya mampu mengambil ilham pada bagian permukaan, sementara ahli sufi berkeupayaan untuk menyelam ke dasar lautan ilham. Walaupun berbeda derajat ilham, tetapi oleh karena dia masih di dalam satu daerah, maka terdapat pola ansur di antara sufi yang di dalam daerah ilham dan ahli falsafah yang juga di dalam daerah ilham. Sufi yang begini beranggapan ahli falsafah adalah juga ahli sufi. Begitu juga anggapan ahli falsafah terhadap ahli sufi. Fahaman ahli falsafah dan fahaman ahli sufi tahap ilham banyak bersamaan. Sufi pada tahap ini boleh bekerja sama dengan ahli falsafah dalam mewujudkan kepercayaan atau agama sejagat. Agama sejagat ini mengambil nilai-nilai murni kemanusiaan sebagai peraturan hidup dan keikhlasan sebagai kehambaan kepada Tuhan. Setiap individu diperlukan mempraktekkan nilai-nilai murni kemanusiaan dan bebas melakukan keikhlasan menurut kemampuan dan bakat yang ada dengannya dalam menyatakan khidmatnya kepada Tuhan. Golongan ini sangat mengasihi manusia dan sangat bertolak ansur dengan sesama manusia. Sufi seterusnya masuk ke dalam bidang kasaf. Penyaksian mata hati dan pengalaman rasa merupakan bidang kasaf. Hati menyaksikan dan merasakan suasana gaib dan hal-hal yang berhubung dengan ketuhanan. Walaupun sufi menyaksikan dan merasakan hal ketuhanan, tetapi dia bukanlah Tuhan. Apa yang dibukakan kepada sufi itu adalah ibarat kunci yang membuka pintu ma'rifat untuk sufi mengenali Tuhan. Kasaf tahap tertinggi hanyalah pengalaman rasa tanpa penyaksian tentang hal ketuhanan itu. Pengalaman rasa atau zuk tanpa penyaksian membawa sufi bermakrifat tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Esa. Tiada sesuatu yang menyerupainya. Makrifat cara begini menanamkan kefahaman yang tidak mampu dihuraikan. Penghuraian yang lengkap tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya terdapat dalam wahyu. Apa yang diterangkan oleh wahyu tentang Allah dapat difahami oleh seseorang manusia menurut tahap pemikiran, ilham, dan kasafnya. Orang yang mempunyai ketiga-tiga bakat-bakat fitrah itu secara sempurna akan mengenal Allah dengan sempurna. Wahyu menerangi kasaf, kasaf menerangi ilham, dan ilham menerangi pikiran. Nur wahyu yang menerangi kasaf, ilham dan pikiran itu membuka simpulan pada lidah, sehingga lidah boleh berkata dengan fasih tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut kadar yang dia diizinkan. Apabila
sekalian bakat-bakat fitrah itu sudah disinari oleh nur wahyu, barulah fitrah kemanusiaan itu melonjak kepada fitrah muslim. Manusia yang fitrahnya belum mencapai tahap fitrah muslim, walaupun pintar menggunakan akal, namun dia masih belum bersesuaian dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Daya nilai fitrah manusia banyak bersesuaian dengan daya nilai fitrah muslim dalam bidang akhlak, tetapi tidak dalam bidang ketuhanan. Kebenaran yang sejati berada pada fitrah muslim. Apa yang dinilaikan baik oleh fitrah manusia, jika bersanggah dengan penilaian fitrah muslim, maka fitrah manusia mesti akur dengan kebenaran fitrah muslim. Orang Islam yang bijak sekalipun tidak akan dapat melihat hikmah di sebalik suruhan dan larangan agama. Sekiranya fitrahnya tidak naik kepada tahap fitrah muslim, ataupun jika akalnya enggak tunduk kepada kebenaran yang dinyatakan oleh wahyu. Apabila fitrah manusia mencapai tahap fitrah muslim, akan wujudlah penyerahan yang sejati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa hujah dan tanpa takwil. Dia akan tunduk kepada peraturan Allah yang dibawa oleh Rasulnya. Dalam jiwanya akan lahir kegairahan beragama. Dia akan cemburu jika Allah Subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran dan agamanya diejek, apalagi kalau dikhianati. Semua bakat-bakat fitrah mestilah menjadi muslim. Akal pikiran menjadi muslim, ilham menjadi muslim, dan kasaf menjadi muslim. Bila semua bakat itu sudah menjadi muslim, akan bercahayalah roh Islam seseorang itu. Roh Islam akan hanya mengeluarkan yang muslim, tidak ada pencanggahan dengan Islam. Roh Islam yang paling sempurna adalah roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alaihi salam membacakan wahyu, dan roh Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mentafsirkannya. Apa yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafsirkan, menepati apa yang wahyu maksudkan tanpa sedikit pun percanggahan. Jika mau melihat Al-Quran dalam rupa manusia, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran yang hidup, berkata-kata dan bergerak dalam daerah kehidupan manusia. Selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, derajat persamaan dengan wahyu itu bertingkat-tingkat menurut derajat akal, ilham, dan kasaf masing-masing. Pikiran, ilham, dan kasaf sufi bukanlah satu sumber ilmu yang menyamai wahyu ataupun bebas daripada wahyu. Bakat-bakat tersebut hanyalah alat untuk mentafsirkan wahyu yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai sesuatu perkara yang diimani. Bakat-bakat tersebut walaupun boleh digunakan sebagai alat bagi menterjemah wahyu, tetapi dia bukanlah secara sempurna. Dia berkedudukan seperti ijtihad para mujtahid yang mungkin benar dan mungkin silap. Dalam pembinaan hukum dan fatwa yang mengenai banyak orang, kedudukan ijtihad ahli mujtahid lebih kuat daripada ilham dan kasaf sufi. Ilham dan kasaf sufi lebih bersifat pribadi, berguna untuk sufi itu sendiri dalam menentukan arah tindakannya. Kesan mabuk yang berlaku pada jalan kewalian sufi
sukar terpisah daripada seseorang sufi itu, dan kesan tersebut boleh mempengaruhi ilham dan kasafnya. Apa yang diperolehi oleh sufi yang dipengaruhi oleh mabuk mungkin tidak menepati kebenaran yang asli. Sufi tersebut mungkin mengeluarkan pendapat yang kurang benar dan meninggalkan yang lebih benar. Oleh yang demikian, kebenaran ilham dan kasaf sufi itu mesti diuji dengan kebenaran Al-Quran dan As-Sunnah. Kedudukan seseorang sufi itu diukur dengan melihat sejauh mana ilham dan kasafnya bersesuaian dengan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Sufi yang telah mencapai tahap kewalian peringkat tertinggi, yang telah terlepas daripada kesan mabuk, fana, dan bersatu dengan Tuhan, tidak bercanggah dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Al-Quran dan hadis telah memberi penjelasan yang lengkap mengenai perkara-perkara yang bersangkutan dengan akidah. Perkara yang sudah cukup terang dan jelas ini tidak boleh digugat oleh apa saja, termasuklah fahaman, ilham, dan kasaf sufi. Jika terjadi percanggahan di antara ucapan ahli sufi dengan kenyataan Al-Quran dan As-Sunnah mengenai perkara akidah, dia mestilah ditolak, dan perkataan Al-Quran dan As-Sunnah itu yang wajib diimani. Ucapan sufi yang demikian hendaklah dianggapkan sebagai ucapan yang lahir daripada suasana hati yang dipengaruhi oleh mabuk dan fana, dan sufi berkenaan belum lagi menghabiskan perjalanannya. Jika perkataan sufi menyokong kenyataan Al-Quran dan As-Sunnah, maka perkataan tersebut hendaklah dibenarkan. Dalam memahami maksud Al-Quran dan As-Sunnah, aliran ahli sunnah wal jamaah hendaklah diikuti. Ada perkara-perkara yang Al-Quran dan Al-Hadis hanya memberi maklumat secara sepintas, lalu ataupun tidak memberi maklumat sedikit pun. Perkara-perkara berkenaan termasuklah soal-soal surga, neraka, bumi, alam maya, malaikat, jin, makhluk rohani, dan lain-lain. Ahli sufi banyak memperkatakan soal-soal yang demikian berdasarkan ilham dan kasaf mereka tanpa sokongan nas yang sahih. Dalam soal ini, orang ramai tidak dituntut untuk mengimani perkataan sufi. Ilham dan kasaf sufi boleh jadi benar dan boleh jadi juga tidak benar. Nabi-nabi diperakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai maksum, dijamin terpelihara daripada gangguan setan, dan tidak terjadi kesalahan pada ilham dan kasaf mereka. Apa juga kekeliruan yang timbul akibat gangguan setan diperbetulkan dengan segera, dan kebenaran perkataan nabi-nabi ditetapkan. Jaminan yang demikian tidak diberi kepada golongan yang bukan nabi. Namun begitu, perkataan sufi mengenai soal-soal yang tidak bersangkutan dengan akidah itu boleh dijadikan iktibar, dan mempercayainya tidak menjadi kesalahan. Sebab melalui perkataan mereka, orang-orang yang ingin memahami perkara-perkara tersebut mendapat sedikit pemahaman yang boleh dikembangkan melalui kekuatan akal pikiran. Sufi memperolehi maklumat melalui kasaf. Kadang-kadang kasaf berlaku kepada sufi dalam bentuk ibarat atau pembukaan secara umum tanpa perincian. Kasaf yang demikian perlu ditafsirkan. Biasa terjadi tafsiran yang dibuat oleh sufi itu tidak menepati gambaran atau ibarat yang dibukakan kepadanya. Bila sufi menerima berita secara umum,
maka tafsiran secara umum juga yang diberikannya. Maklumat yang diperolehi secara umum tanpa perincian tidak dapat menceritakan sesuatu perkara dengan tepat. Sufi juga mungkin mendapat maklumat mengenai sesuatu kejadian, dan maklumat tersebut datangnya daripada sumber takdir yang akan berubah, sedangkan perubahan yang akan berlaku tidak dibukakan kepadanya. Sebagaimana Allah berfirman di dalam Al-Quran yang artinya, apa saja ayat keterangan yang kami batalkan, atau yang kami tinggalkan, atau tangguhkan, kami datangkan ganti yang lebih baik daripadanya, atau yang sebanding dengannya. Tidakkah engkau mengetahui bahwasannya Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu? Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 106. Ayat ini memberitahukan tentang takdir yang di dalam perbatasan yang boleh berubah dengan kehendak dan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lagi Allah berfirman di dalam Al-Quran yang artinya, untuk mereka sajalah kebahagiaan yang menggembirakan di dunia dan di akhirat. Tidak ada sebarang perubahan pada kalimat atau janji-janji Allah. Yang demikian itulah kejayaan yang besar. Al-Quran Surat Yunus ayat 64. Ayat ini pula memberitahukan tentang daerah takdir yang tidak akan berubah karena Allah telah menetapkannya. Kasaf seorang sufi mungkin hanya sampai kepada daerah takdir yang mungkin berubah, tidak sampai kepada daerah takdir yang tetap. Oleh yang demikian, apa yang disaksikannya mungkin berlaku dan mungkin juga tidak berlaku. Perlu juga diketahui bahwa seseorang sufi melalui peningkatan kerohanian secara sedikit demi sedikit, bukan sekaligus. Suasana kerohanian atau makam mempengaruhi fahaman dan pegangan sufi. Seorang sufi boleh mengeluarkan beberapa pendapat yang berbeda mengenai perkara yang sama. Pendapatnya di awal perjalanan, pertengahan, dan di akhir perjalanan mungkin bertentangan di antara satu sama lain. Pendapatnya yang paling benar adalah pendapat yang diberikannya setelah dia kembali kepada kesadaran sepenuhnya dan berkamil dengan syariat sepenuhnya. Sufi yang masih di dalam perjalanan menemui beberapa fahaman yang bersanggah dengan prinsip syariat. Di antara yang demikian adalah konsep tauhid af'al, tauhid sifat, dan tauhid wujud. Ketahuilah, konsep tauhid yang demikian itu membawa Tuhan ke dalam perbatasan alam dan mengadakan persamaan di antara Tuhan dengan makhluk. Sufi yang sedang dikuasai oleh suasana kerohanian yang demikian menafikan perbuatan dirinya, sifatnya, dan wujudnya. Semuanya diisbatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muncullah ungkapan seperti, tiada yang berbuat melainkan Allah, tiada yang hidup melainkan Allah, tiada yang maujud melainkan Allah, dan lain-lain ungkapan yang seumpamanya. Ungkapan yang paling populer dikaitkan dengan kesufian adalah Ana al-Haq. Ada golongan yang beranggapan konon sufi yang belum mengucapkan Ana al-Haq belum lagi mencapai makam yang paling tinggi. Golongan sufi ikutan menggunakan ungkapan yang demikian bagi memukau kesadaran diri sendiri dengan cara mengulangi ucapan sebanyak mungkin dan menghayati maknanya, sehingga terpahat kepercayaan yang demikian dalam jiwa mereka.
golongan yang mengikuti secara membuta dan tuli, inilah yang menyebarkan kesesatan, berselindung di sebalik perkataan sufi yang sedang mabuk. Manusia yang masih ada keupayaan untuk membuat pilihan, berpikir dan merasa, mestilah faham keadaan sufi yang fitrah mereka menerima kejutan alam gaib, sehingga keupayaannya untuk membuat pilihan, berpikir dan merasa menjadi hilang. Sufi yang demikian dikatakan berada di dalam jazbah. Orang yang berada dalam jazbah adalah umpama orang yang keluar ke laut menaiki perahu kecil. Bila dipukul gelombang, dia menjadi mabuk. Setelah dia sampai ke tengah laut, ombak sudah tenang, mabuknya berkurangan, dan akhirnya dia kembali normal. Bila dia sudah sadar, dia tidak mabuk lagi. Pengalaman jazbah berguna kepada sufi berkenaan, karena pengalaman yang demikian menanggalkan sifat-sifat yang keji dari hatinya dan sifat ikhlas menjadi sebati dengannya. Pengalaman jazbah itu juga berguna kepada guru yang menjadi pembimbing, karena dengannya guru dapat mengetahui suasana kerohanian muridnya. Dia juga menjadi tanda bahwa murid berkenaan mempunyai harapan untuk menjadi cemerlang kesudahannya. Guru yang arif akan membimbing muridnya supaya melepasi peringkat-peringkat zuk, sehingga sampai kepada penghujung jalan yang tenang dan damai. Murid yang sudah melepasi peringkat jazbah dan kembali kepada kesadaran kemanusiaan biasa akan menyadari akan kekeliruan yang muncul dalam fahamannya sepanjang perjalanannya. Dia bertaubat daripada pegangan yang lalu. Kini dia menyaksikan satu kebenaran saja, yaitu kebenaran kehambaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia dan jin diciptakan untuk mengabdikan diri kepadanya, bukan untuk bersatu dengan perbuatan, sifat, atau wujudnya. Fahaman yang keluar dari ilham dan kasaf sufi sekiranya menyalahi syariat, wajiblah ditolak. Jika orang yang mengetahui tentangnya ada kebolehan, ucapan latah sufi haruslah diterjemahkan menurut tempat kerohanian sufi berkenaan, dan penjelasan harus disampaikan kepada orang ramai agar latah sufi tidak disalah artikan. Sufi yang mengeluarkan ucapan latah ketika dalam jazbah haruslah dimaafkan, walaupun ucapannya menyalahi syariat. Harus diingat bahwa sufi tidak terlepas penuhnya daripada suasana mabuk sebelum dia sampai kepada makam sidikiyat. Semua makam di bawah daripada makam sidikiyat tidak terlepas daripada pengaruh mabuk sedikit atau banyak. Kesimpulannya, pendapat sufi yang bertentangan dengan syariat wajib ditolak. Tetapi pribadi sufi itu sendiri tidak boleh dikutuk, karena dia dikuasai oleh mabuk. Dan yang perlu juga kalian ketahui, ilmu laduni yang didapatkan oleh seseorang itu tidak akan menemukan kebenaran pada apa yang disaksikannya tanpa disinari oleh nur wahyu, karena nur wahyu menerangi kasaf, kasaf menerangi ilham, dan ilham menerangi pikiran. Itulah baru bisa menemukan kesempurnaan pada apa yang disaksikan di dalam makrifatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang sudah aku sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada kalian semuanya yang sedang mempelajari ilmu tasawuf atau ilmu hakikat dan ma'rifat. Dan jangan lupa dukung terus channel kami ini dengan cara
like, komen, dan subscribe, serta bunyikan tanda loncengnya agar kalian bisa mendapatkan notifikasi di saat kami mengupload video baru. Dan jangan lupa share atau bagikan kepada teman-temannya agar supaya mereka juga mengetahui apa yang sudah kalian ketahui. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.